Kayaknya harus apa? Mau apa? Niate sae gini ku niat maos niat ngaji sampai ra keduman senek ora keduman panggonan pun gak jadi masalah. Mudah-mudahan rawuh panjenengan persis ngenjanten akhirat ngeten iki dikumpulaken ten swargane Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Alimul sirri wa akhfa mustajibu nek dikongkon ya sing teman lah apa ta kanca pengin urip mulya ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata tung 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 tung. Monggo disi kabar niki nunggu komando apa-apa dari mumpuni Ibu Sarpina. Nah, arep dewek ora sabar kan. Bisane ora langsung ditabur niku mangke niki
lagune Kus Plus Bu. Nggih, dadi grup rebana yang menyesuaikan. Ora setiap lagu ditabur. Niki arane dalang ya kudu pinter gawe lagu. Sepisan mangkene iki lagune Kus Plus. Nek ana orjene bisa diri orjen, tapi karena niki rebana ya nyuntek golek lagu santri. Sallallahu Nabi Muhammad. Yen pengen mulya urip ning donya gelem makarya. Urip ning donya yen butuh harta gelem rekoso. Ora cukup sila-sila rina wengi namung donga nyambut gawe yo sing tesa. Sallallahu alaika Allahu ya adnani. Sallallahu alaika Allahu ya adnani. Mustafa ya Salawat Rahmani. Ya Mustafa ya Salawat Rahmani. Sallallahu alaika Allahu ya adnani. Sallallahu alaika Allahu ya adnani. Ya Mustafa ya Salawat Rahmani. Ya Mustafa ya Salawat Rahmani. Yen aku santri wis sak mestine yo gelem ngaji. Yen aku santri yen ingin ngaji lalim. Ana sing balik karo gawa sega berkat. Aku ora konsen. Oh, kados niku. Anu kondur arepan mulih. Kondur ya muling aran. Gara-garane wis ngelik kawit mau. Padahal nakene ora kepengin nakae kowe. Ya ora apa-apa lah, Bu. Arane mangkate tok wis sili ganjaran. Bukan jenara bali apa mana? Ada sing amplop Pak Gatot iki. Sallallahu Nabi Muhammad. Yen aku santri wis sak mestine yo kudu ngaji. Yen oleh ilmu senajan sithik yo dilakoni. Mumpung isih ana kiai diplateni golek ngaji. Besok kanggo sangune mati. Sareng sallallahu alaika Allahu ya adnani. Sallallahu alaika Allahu ya Mustafa ya Salawat Rahmani. Ya Mustafa ya Salawat Rahmani. Sallu ala Nabi Muhammad. Saler dulu niki Pak Ustad kesane langkung semangat iki grup hadroid jenengan sami-sami nggih Pak Ustad. Kira napa saweran banter nemen. Ket mau lagune ditabu-tabu nggih. Ngono Pak Ustad terus niki kangge semangat disawer dhisik jebule kowe kudu ana passwordnya Bu. Dene banter ngene ditabu ki kudu disawer dhisik. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafaat.
Amin Allahumma. Nek ngaku santri pada sedela, pada setitik gone ngaji kudu diamalno. Amilun bilang ilmi, duwe amal diilmoni, duwe ilmu diamalna. Monggo niki fatayat muslimat sing semangat. Khusus adik kula niki, Dek Tegar. Namanya saja bagus banget niki. Tegar Giri Erlangga. Tegar niku yo kuat, yo mantep, yo mandiri, mergo dari ketegaran hati. Giri niku gunung. Mantep banget kan. Oke, Giri niku artine gunung. Erlangga niku saking basa Sanskerta, ora ngerti artine. Itu kan Giri tok. Maka karena ketegaran diparingi asma ingkang saya menika ngajine kudu sing tenanan. Mriki tataki madrasah wonten apa mboten? Sebelah pundi mriki madrasah? Sebelah mriko. Nggih, kuburane sebelah pundi? Lamun takon maksudnya aku pertakon madrasah terus takon kuburan. Ayo kon pada ngaji dhisik sadurunge ketakanan mati. Gitu maksudnya aku. Ustadz teng kampung Bu, ya Allah, kisabare luar biasa. Muni mucal jenengan paling kur gede-gede diwesai ketutawane 100 pengaji rutinan. Ning Masya Allah perjuangannya luar biasa nih Ustadz kampung. Mula-mula makin iki trenyuh para kiai-kiai kita Pak Lurah. Rambut tenggene hajate Pak Gatot. Pak Gatot niki berkah sangat nih kok Pak Gatot. Sing rawuh yo kathah, Pak Ustadz nggih rawuh sedanten, Pak Lurah sampai dari Pekuncen Banyumas rawuh, Pak Kapolsek pun hadir mriki. Karena nopo? Berarti Pak Gatot duwe amal soleh. Maka kita teng masyarakat ojo sampai kita nyepeleaken karo kiai kampung. Ojo sampai nyepeleaken karo ustadz teng desa. Walaupun teng desa arane ustadz kiai justru asyhadur ruh dongane nyambung karo Gusti Allah. Siang sonten menika boten Jawa niki pun atas dasar wasilah dongane para sesepuh masayikh wonten ing tlatah Kali Jambe. Tak rasa-rasa tak pikir-pikirku arane ustadz kampung niku rekasane luar biasa. Wingi kula nembe sewulan suntuk nang wulan Ramadan nyicipi dadi ustadz kampung. Ora bayaran, ora amplop-amplopan. 1 bulan niku bulan Ramadan kula ceramah kawit alit umur 8 tahun. Kula dinten-dinten ngisi pengajian ketemu menungso kados model panjenengan kabeh. Nah kula isuk sore bengi dihabiskan untuk orang luar. Nanti nggo ngaji kalake dhewek niku jarang. Sampai kula matur teng manajer kula, saya minta bulan Ramadan kita nolak pengajian. Semua pengajian kita tolak Bu. Sampai harusnya kalau Ramadan niku kula undangan teng Indosiar, kula mboten mangkat ning teng Indosiar. Harusnya tanggal 11 12 April kula teng Indosiar, kula mboten mangkat. Sampai Kompas TV kali Trans TV pun batin booking kula ngontrak kula, sementara kula mboten ring. Ben kula paringaken kali ustazah yang lain, mintanya ustazah. Akhirnya kula paringaken kontak nomor aku yang lain, monggo dihubungi. Karena kula kepingin nyicipi Ramadan dadi menungsa temenanan. Iki menungsa asli. Mung jarang nemen gaul serawung karo tangga perake kula Bu. Kok kepingin nyicipi sholat tarawih di masjid sendiri. Setiap Ramadan mesti kula sholat tarawih niku tenggene masjid perjalanan, musola tenggene rest area. Dinten-dinten niku kula. Sing akhire kula nyicipi 1 bulan full wingi sholat tarawih nang kampunge dhewe, nyicipi dadi ustaz kampung berat Bu. Tenanan. Bar sholat tarawih pas malam kedua sengaja saya ndak pulang, tapi kula langgan-langgan dhisik karo ibu-ibu muslimah. Saking lawas ora ketemu aku, tanggane aku takon kayak mumpuni bisa sholat tarawih tumbenan lagi ra dinas apa? Ini yang saya maksud, saya jadi menungsa temenanan. Nggih Bu, lagi kepengin sholat tarawih sekarang kali jenengan. Ya, sekalian aku takon mumpung ketemu ya mumpuni. Kakak aja tersinggung ya. Aku pantakon. Nang apa? Arane wong wudu bakal gara-gara ngentut. Ketika wudu sing dibasuh dudu bolangan entute.
Jarene pantakon kaya wis dimpet kaunan. Karepan ditakonaken karo kula. Sampai kula balik tanya ulangi takone kepriye iki, Bu? Nah ngapa wong wudu batal gara-gara ngentut? Ketika dibasuh wudu, niku sing dibasuh dudu bolongan entute. Bukan pertanyaan yang inti, Bu. Dijawab marah ngajeng ngelelana. Ora dijawab kanane takon. Tepundhut Sulamut Taufik, Bu. Nanggone Sulamut Taufik dijelaskan arane wong salat niku harus dalam keadaan suci. Nek berhadas dilarang untuk melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah, ataupun yang menyerupai sholat, sujud tilawah, sujud syukur, niku menyerupai sholat. Namun kudu dalam keadaan suci berwudu, ndak boleh ketika dalam keadaan berhadas. Contoh wong sujud syukur, wong main bola, masukin bola ke gawang, gol, terus sujud syukur. Saya apa mboten? Saya. Tapi kalau selama dia di dalam main bola mampu menjaga kesucian wudhunya, berarti sah untuk sujud syukur. Itu secara ilmu fikih. Masalah ganjaran yang urusannya Gusti Allah, umpamane kok batal ora iso njaga wudu, dia sujud syukur, masalah ganjaran kan hak prerogatifnya Allah. Kita hanya menjelaskan memiliki secara fikihnya. Yang kedua, orang berhadas dilarang membaca Al-Qur'an. Selama ini banyak ibu-ibu yang bertanya, mumpuni aku ki datang bulan, tapi kepingin nemen maca surat Yasin malam Jumat ngirim wong tuane kula. Hukumnya bagaimana? Nun sewu. Di dalam madhab kita Imam Syafi'i, nyepeng mushafnya saja niku harus dalam keadaan suci berwudu. Betul nggih Pak Ustaz? Nyepeng tok niku. Lah pamane diniatna maca, maka wajib dalam keadaan suci berwudu. Ngaten niku. Lah karena namun nang layar HP, walaupun layar HP, tapi kan diniati maca. Maka untuk sementara orang yang datang bulan maaf atau orang yang haid, maka non seune banyak zikir dan sholawat saja. Jangan maca Quran terlebih dahulu. Niku ngaten. Yang ketiga kan Sulamut Taufik dijelaskan, orang yang berhadas tidak boleh melaksanakan tawaf. Lalu yang ditanyakan, nah ngapa wong wudu batal gara-gara ngentut? Sing dibasuh ketika wudu dudu bolongan entut. Karena maaf non sewu, bolongan entut tidak termasuk dalam anggota badan yang harus dibasuh ketika wudu. Dalilnya al-aslu lam yus'al. Syariat yang paten gak usah mari dipertanyakan dan marakna mumet. Contoh, nang apa wong sujud kan jengking. Pada baik pertanyaan nih kalau niki bolongan entut. Al-aslu lam yus'al niku syariat paten. Gak usah mali dipertanyakan. Kalau nerangan jelas kanthi sabar. Karena gari takon yang ngapurane mumpun yang aku kan durung ngerti. Terus aku penasaran jadi takon. Sering mau pas aku lagi sholat raweh, kayak mau terasa maces. Ini, lah ces itu termasuk nyentuh tak ora. Jawaban ya sabar nemen aku Bu, kayak mau ces cis cus tut tot brot. Suaranya ngentut, berarti batal sholatnya ya batal wudhunya. Wudu maning njur diulangi nggone sholat. Langgere nggone ces burine mone prepet-prepet. Jujur ya, ketinggal Bali gue wong. Tapi nyune Bali karo Melayu, terjawab, kowe karo apa sing dean? Ini yang saya maksud dari menung satu menanan. Nek kembul karo tangga perak kaya gue Bu. Arane gaul serangung nang masyarakat karo wong dewek niku seneng. Nek ketemu karo jenengan menung satu menanan sih. Tapi kalau pamanah takon mesti pakai Bu. Dan niki lah kena apa kula kepingin nemen 1 bulan full salat raweh nang gone kampung dewek. Dari hari ketiga sengaja pancen kula bar salat raweh ora langsung bali langgan dhisik karo muslimah. Gari takon nyeleneh maning metakon karo bisik-bisik. Opo nek nyong patah tapi delok aja ngerti karo sapa-sapanya. Terjawab, iya ora perlu sapa-sapa patakon apa. Aku pas Ramadan tahun 2021 kadang
Bareng krungu murtad Khofi. Murtad niku kan keluar dari Islam gitu. Roto kasar di telinga kita nih krungu murtad, sensitif. Tapi murtad Khofi niku artinya setengahnya murtad, atau bahasa halusnya niku rusak imannya. Kenapa bisa murtad Khofi rusak imannya? Gara-gara menyepelekan hal wajib. Kodok puasa Ramadan kan wajib, Bu. Loh kok anu gara-gara datang bulan, berarti kan niku unsur yang non sewune biasa umum. Lu nganti ketemu Ramadan mana kok durung disarutang. Setahun ini Anda kemana saja, Besti? Orang paham? Oh, ini ora paham. Selama 1 tahun ini Anda kemana saja, guys? Mulane arane tobat dari murtad Khofi yaitu dengan cara mengucap 2 kalimat syahadat, kata-kata istighfar, dan langsung nyarutang kodoknya di luar bulan Ramadan. Contoh Syawal lagi, karena ini rongyo selikur kelalen itu sampai disepelekan turun nyarutang sarutang di sing tahun ini jur disarutang lah sing tahun sakniki. Lah karena puasa Syawal ora apa-apa, Syawal menika sunnah. Karena ternyata puasa sunnah Syawal dari tanggal 2 sampai tanggal 7 Syawal itu dikhususkan untuk orang yang tidak punya tanggungan untuk Ramadan dan tidak punya tanggungan puasa nazar. Niku ngaten. Soalnya puasa Syawal niku memang lebih utama tanggal 2 sampai tanggal 7 di awal bulan Syawal. Tapi teng pertengahan ini monggo arep panurutan silakan panbuncatan ya Bapak di akhir bulan Syawal nggih mboten napa-napa. Sing penting tesih tenggiling lan Syawal. Nah Syawal itu urung puasa ya Syawal tahun ngarep ora apa-apa. Ya ketimbang orang nyarutang kodoknya malah repot. Kula niku lah kenapa arane ustaz nang kampung ya Allah. Sabar nemen Bu. Sampai-sampai dadi ustaz ning kampung niku gak harus panjenengan bertanya ke kaya wong sekolah, kudu daftar dhisik, dadi anggota, terus mangkat gawe seragam. Niku gak harus seperti itu arane ngaji nang kampung. Kadang-kadang ketemu ustaz nang kampung nang pasar, kadang-kadang malah Pak Ustadz di stop, padahal Pak Ustadz arep nadol titik. Pak Ustadz aku bantakon, anake wadone nyong kaiki hukumin jur keprimen. Kan orang mau data kaya wong sekolah, ngurus administrasi. Lah niku lah Ustadz ning kampung Bu ya Allah. Resikone gede ora bayaran. Sampai-sampai ngimami nang mushola wis kana fasihnya, karena alimnya, sampai beliau niku termasuk umur mohon sangat mempengaruhi. Tenggene sholat tarawih ini mawon dados permasalahan. Kenomen banget ya aja, ketua nemen ya aja jarene imam sholat tarawih. Ya pancen bener sih, tenggere imam sholat tarawih kenomen. Mending imam ini bantere karo gigi papa. Bismillahirrahmanirrahim. Tolin amin. Dulu kata-kata bablas langsung salam. Ngumet. Lemu-lemu ya sepu-sepu. Omahmu nembe tahiyat ngacungaken jari telunjuk imame salam. Aku nembe salam madhep kanan sih sebelah kiri salam madhep kiri ada pakai biru. Imam itu banter soalnya. Kenomen-nemen ya aja, ketua nemen ya aja. Lah imam salat tarawih umurnya 70 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Setengah 11 nembe rampung. Ngoneng dia pada aja pada ngecek. Walaupun Mbak Kiai antu keng imami monine Ar-Rahmanir-Rahim. Niku sing diarani asyhadur ruh. Dongane nyambung karo Gusti. Lah dikirane nyong ceramah kayak iki bisa dewek. Nyong ceramah kayak iki mitori ngendikane kiyaine kampung. Ustad kampung sing didik kula metune kayak kiye. Sembarangan. Tepuk tangan
dulu dong. Nganti juara siji bola bali nang Indosiar niku mergo ilmu saking Pak Kiai teng kampung. Kiai pokok saya ada satu Kiai pokok sing nemu kula ceramah umur 8 tahun kelas 3 SD, tapi saya ditemukan oleh seorang kiai yang masya Allah sabar luar biasa. Allah yarhamah mahfulah nama Kiai Marzuki. Walaupun beliau saat ini pun boten wonten 2014 saya juara 1, beliau tidak bisa melihat saya juara karena persis menjelang kejuaraan saya kurang 2 hari beliau kapundhut tentang ngasane Allah. Saniki diterusaken kali putrane. Alhamdulillah gini mucal sama persis seperti kiai saya yang dulu. Tentu saat ini pun kula mangkat ngaji ki dicek disit. Pan ngomong apa, bab apa, ngajine keprimen, nggak bisa asal ceplos mene matur. Karena anak kula gawa umat. Ini sampai kula boleh ngaji tanpa dasar, yo repot. Mulane ketika hari ini kula ngaji pengajian dinten-dinten sedina ping telu terus. Tapi kalau Jumat pagi atau Sabtu pagi sampai siang mangkene iki saya nggak bisa diganggu. Anak tamu pun nggak bisa saya temui karena saya harus ngaji kitab kali kiai kula. Yang namanya timba kudu marani sumur sing jero. Karena pun dinten-dinten kula niki ceramah. Sampai dulu kiai saya nek mulang kula niku nek ngaji ceramah dari Isya sampai subuh, dari Isya sampai subuh dina Bu. Sampai bapane kula, dina-dina bapane kula kan nyetur melut. Ya. Nyetur melut sing ana matane. Salah pahamane ku Sartina. Bapaknya kula gaweane wena-wena yang hari dia nyetrum belut niku sampai dibagi karena materi pengajian itu dari bapak saya. Nek bapak kula bar Isya mangkat boleh belut, mangke jam 11 malam terus pulang, mangke ngaji kali kula sareng kali kiai kula sampai subuh. Mangke ketika mbah kiai kula bapak kula wangsul salat subuh dari masjid, kula lenggah teng kursi, njur kula disebul mriki, disuwuk bahasa santri niku disuwuk kiai. Disuwuk cara kira apa ya? Kayak disembur apa lah, disembur, disebul, suwuk bahasa santri. Disuk niku ditiup gen bun-bunane karo didongani. Biyen pas kula cilik, saiki senang kasih nyuwuk. Soale wis lawan angger disuk mbok nyetrum. Jalan-jalan. Oh besok naik bojo, ya jelas bojo ngarang sampean. Jangan orang mana waras nyong. Laku durung bojo penjelasan pada repot. Tenang, kiai saya bilang begini, santri sebelum umurnya 27 tahun jangan gugupin bojo. Karena sebelum usia 27 tahun masa emas untuk golek ilmu dan mengamalkan ilmunya. Gitu Bu. Pak Lurah batin. Masya Allah bocah mumpuni lenjeh nemen. Saya ngibu ngapunten. Sajane aku sedolongin nang bapak mamane aku. Aku ora lenje-lenje Bu. Jane sore iki mandan mareni cuma kadang-kadang kelalen. Saya gara ora lenje ora lihat Ada sama maksudnya sama Nabi Muhammad. Ini tanggung jawab orang tua. Ketika orang tua sudah memberikan rezeki yang cukup, rezeki yang halal, berarti ini dasar utama. Karena anak bisa mondok pun dengan ilmu yang manfaat itu tergantung rezeki dari orang tuanya. Sampai tentang cerita nih ke pondok pesantren Tegalrejo. Dulu putrane niku kan mondok tebih. Tapi syaratnya adalah ketika sang kiai memberikan paring pirsa kali orang tuanya, boleh anak yang jenengan ngaji nang pondokku. Tapi syaratnya ilmu ne manfaat lan gampang dadi ulama sing gede putrane jenengan. Maka tolong kolekan rezeki untuk modali anak yang jenengan mondok ning gone pesantrenku, rezekine dari duit hasil tani.
tapi aku jaluk tani kelapa. Niku disuwun tanine dari tani kelapa. Kenapa dari tani kelapa? Kelapa niku ora mali dadak nglemoni, ora mali dadak ngembret-ngembretno ngerjakno wong ngrumati kelapa. Kelapa niku njur ternyata urip dengan membawa manfaat yang luar biasa dan rezeki bersih dari awal. Sing akhirnya disuwun teng wong tuane dipun laksanaken. Bareng dipun laksanaken dari hasil gone tani kelapa meniku untuk modal putra ngaji nang pondok tenanan. Putrane sing mondok pesantren di pesantren yang jauh, pulangnya jadi ulama besar, muncullah pondok pesantren Tegal Rejo Magelang. Jadi ternyata Bu, anak mondok pun harus dimulai dari rezeki yang bersih halal. Sak pinter-pintere ustadznya, sak pinter-pintere kiainya, itu tergantung orang tua bagaimana memodali dasar anak-anak kita ngaji. Niku lagi nopo? Ada disebut orang tua na'udzubillah dari durhaka, yaitu orang tua yang tidak memberikan rezeki cukup halal dan kepada anaknya. Na'udzubillah ini. Yang kedua, Pak Gatot, disebut orang tua durhaka apabila tidak bisa memberi nama baik kepada anak-anaknya. Pak Gatot ini marinya saya sangat Tegar Giri Erlangga. Niki bahasane Jawa kabeh, termasuk mumpuni. Tapi mumpuni ada unsur Arab sedikit, Arab tinggal. Saya anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Kakak saya namanya Palupi Eka Yekti. Palupi niku teladan, Eka anak siji, Yekti niku asal kata saking yakti, sing artine sak temennya, sing setemene sesungguhnya. Yakti alam nasi zamanun umpamanya. Dan terus Palupi Eka Yekti adalah sak temene anak barat yang bisa membawa teladan untuk adik-adiknya. Yang kedua kakang kula Tunjung Binarto. Tunjung ke kembang Binarto niku jarene apa kelane ya? Bapaknya usane singawe jeneng aku. Tunjung Binarto bisa diartikan kembangnya negara, tapi Tunjung niku ya selo kaya dene negara, binar niku yang bersinar-sinar. Tapi jeble lahirnya bocah ireng nemen. Seprene ya apa-apa sih ngajene namakan doa. Yang ketiga saya Mumpuni Handaya Yekti. Mumpuni artine bocah sing bisa, Handaya Yekti niku kakar sing nyata. Dan terus Mumpuni Handaya Yekti adalah bocah sing bisa nggawa kakar sing sak temene. Temenan dadi tukang ceramah alhamdulillah. Yang nomor 4 adik saya namanya Yekti Wanci Widandani. Yekti niku artine sak temene, Wanci niku wektu Widandani niku adalah sing iso dandani. Dados laire adine kula niku keng dandani wektu sing sabener-benere. Lan nomor 5 jenenge Anjung Wicaksana, bocah sing disanjung karena kebijaksanaannya. Tapi orang ana sing dadi tukang ceramah mung aku tok Bu. Ya mungkin anggar Calima dadi tukang ceramah kabeh umahe rekod nemen ceramah-ceramahan kabeh. Nggih mboten mbok dereng muncul adine kula. Dados nama niku penting karena tenggene kitab Azkarun Nawawi dijelasaken innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai dengan namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh, Sartini binti Sartono. Umpamane pasti namanya dan nama bapaknya. Bahkan wonten tenggene salah satu keterangan kitab, ketika kita bangkit dari liang kubur, kita akan muncul tenggene jidat kita bin atau binti siapa. Maka amat sangat musibah besar anak gadis hamil di luar nikah. Maka ketika besok anaknya di alam akhirat, di alam barzah, anaknya bangkit dari liang kubur, dijitate niki mboten metu binti sapa. Dheweke bingung golek ramane sapa. Bu. Inilah kenapa yang jadi suatu prinsip bagi seorang santri, baik lanang ataupun wadon. Sing lanang pun gak boleh untuk dalil sampai melepas keperjakaannya untuk gadis yang lain, apa maning bocah wadon. Karena nopo?
Anak ini ku ngesuk bingung bapaknya itu siapa, karena tidak muncul di jidatnya bin atau binti siapa. Maka aku sudah ninggalin saniki kejadian banyak, bayi diponang tong sampah, bayi pada diponang kali, bayi pada diponang alas. Niku rata-rata adalah hasil dari hamil di luar nikah. Ini kejadian bocah 15 tahun bu, SMP. Hamil di luar nikah, saking bingungnya selama kehamilannya dia mampu menutupi sangamulan koran mendusul gede. Mungkin itu diceritakan, dibentingi, dinten-dinten terus dibentingi betul. Aku cerita tak merinding bu. Dibentingi niku sampai nggak muncul belenduke weteng. Dan ternyata sepintar-pintarnya orang menyembunyikan badang pasti akan kecium juga. Ternyata bareng babaran, dia bingung dibuang tong sampah. Ternyata ketemulah niku bayi tukang bersih-bersih. Niku bayi harus digerumut semut bu. Kritis keadaannya, langsung dibototan di rumah sakit. Walaupun kritis tapi alhamdulillah ketulungan. Dan yang buang karena kelihatan di CCTV ternyata masih anak gadis 15 tahun hamil di luar nikah. Saking bingungnya bayinya dibuang tong sampah. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patrol. Tapi kan aku nggak pusing. Kan aku ceritanya nyata asli. Na'udzubillahimin. Maka nikilah kena apa? Beratnya tanggung jawab orang tua punya anak. Gua anak lanang, gua anak wadon. Kita semua orang tua lah yang akan dimintai pertanggungjawaban. Maka menikah niku gampang, nyung bocor tenang baik. Nanti muncat ke ngomong. Tenang Pak Banjar, nyung muncat nyung wis vaksin. Saya sudah vaksin 2 kali, tenang saja. Kurang? Dan jenengan pun pinten. Wis pada pinten lu? Ya Allah, banter nemen. Wis pinten lu? Mesti gara-gara PKH karo BLT. Vaksin pinten lu wis sombong. Gara-gara BLT karo PKH sok keras. Tapi saumpamane jenengan divaksin nganti pinten lu gara-gara BLT karo PKH, muga-muga batale sing sehat walafiat. Dijauhkan dari segala apa musibah. Pamane divaksin pinten lu kok ana BLT PKH ne plus duit 900 muga-muga sing manfaat sing berkah. Amin Allahumma. Sing suntik vaksin pipi doran apa BLT biasa banget. Nikah niku gampang, sing susah niku kan ngrumate. Apalagi sekat titipan putra. Tujuannya orang nikah kan kasrotu anasel, memperbanyak keturunan. Tapi baru wis paring keturunan itulah dari nama anak saja kan dimintai pertanggungjawaban. Maka fa'ahsinu asma'akum, perindahlah nama panjenengan. Mau ambil dari ayat Quran boleh, tapi tenggene kitab Al-Qarun Nawawi dijelaskan ada nama yang dibenci oleh Nabi. Apa itu? Salah satunya Ya Saron. Ya Saron niku artinya gampang. Niku nama rancu, niku gak spesifik. Nama kok gampang, kan bisa gampang gawe dosa, gampang gawe pahala. Bisa gampang lakoni ibadah, bisa gawe gampang maksiat. Niku rancu teman-teman. Bahkan ada nama yang sangat dibenci oleh Nabi dan dibenci oleh Gusti Allah. Salah satunya Malikal Mulki, raja ning raja. Ada dulu kejadian kakak kelas saya di Aliyah, namanya Malikal Mulki. Bocah meriangan, Bapak Ibu. Kaboten, yang buah aku ora ngerti baik. Ini bocah meriangan baik. Inisiatif kan akhirnya guru kami datang ke rumahnya bapak ibunya Malikal Mulki. Tapi alhamdulillah orang tuanya bijaksana. Kemudian minta diganti temenan. Dalam kurun waktu sebulan setengah, hampir 2 bulan itu bareng diurus tenggene akte teng pemerintahan. Alhamdulillah namanya diganti dari Muhammad Malik. Jur bocah wis ora mriangan maning, Bu.
Ya Allah niku. Mundut saking kitab pun harus tanya sama Pak Kiai. Tumai mundut saking Quran, anaknya diparing asma Syaitoni Rojim. Iya bu, kejadian di Jawa Timur. Tapi tidak saya sebut daerah yang tersinggung ngomong atuh. Di Jawa Timur, itu ada nama anak bayi namanya Syaitoni Rojim. Setan betul kutuk teman. Nah jajal ngisuki bocah gedene dadi mubalik kondang. Kita sambut acara yang keempat adalah mau'idhah asyara yang disampaikan oleh akhir al-kiram al-Ustadz Syaitoni Rojim. Ustadz itu munggah jangan bubar. Mesti sama setan. Mau ambil dari naudol silakan, dari syair nih monggo, tapi tanya sama Pak Kiai. Mau ambil dari bahasa Sanskerta boleh, tapi takon disik karo sing pinter sing ngerti. Demi mundur saking bahasa Sanskerta, wingi yang disalip mobil, kacang buri tulisannya lanange jagat. Lanange jagat kan sing artine nama nglanangi wong wadon sangalan jagat raya. Masya Allah, rasa-rasane kayak dalam ketok sing duwe kunci. Esinon remeh pakem mur baude kenceng. Sallallahu Nabi Muhammad. Sampai-sampai Bu ya Allah memberi nama anak niku sakniki wena-wena bab modele. Ana wong dumena lah Siti tahapik tapi jebule arane Siti pasaran sing ditiru nama luar negeri baru ditakoni artine ora ngerti ana nama kelewat batas dume anake lair ngepas dan bedek ngapar-ngapar anake diparing asma Tatang Guntur Badai Halilintar Jawa temen panjang amat. Wonten malih sakniki lagi booming nama anak itu nama singkatan dari nama ayah dan nama ibunya. Contoh, tapi nek api kurang apa-apa disingkat boleh. Contoh ya, bapake Dedi, mamane Novi, anaknya dadi Devi. Wis ora apa-apa lah ngepasi api. Tapi kan melas anggere bapane Basuki, mamane Kokong, anaknya Baskom. Ya Basuki artinya api, Kokong Komariah bulan. Tapi yang disingkat kan dadi Baskom. Melasi bocah makanya kira-kira nopo pentingnya kita ngaji. Maka menurut Kanjeng Nabi, nama yang terbaik itu didapat dari sifat-sifat Nabi. Boleh silakan. Mau ambil nama dari nama-nama Nabi silakan monggo. Ning sing terpenting asmane sae, akhlak lakone sae karena dididik oleh orang tuanya. Dan yang ketiga, orang tua wajib memberikan pendidikan agama kepada anak supaya tidak disebut orang tua durhaka. Karena wong ta sing durhaka adalah wong ta sing corklowor dan tidak memberikan dasar agama. Maka tegeritan Bihul Ghafir dijelaskan man aroda ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghurabaa. Barang siapa seponge kepingin gatai anak keturunan ingkang alim, maka hendaklah senang memuliakan orang yang alim. Kepingin deputa-puti soleh-solehah, titipakan tanggane pesantren, titipakan tanggane madrasah. Bu, Assalamualaikum. Injak tang alam kubur sing ditunggu-tunggu wong tua dongane bocah soleh-solehah. Tapi kepripun anak bisa dongakna nek orang ngaji? Mulane Tegal niku Masya Allah luar biasa terkenal kota santri. Sampai kula nembe kenal Yan Bu'a, nembe kenal Ikro, mriki Tegal sudah ada yang namanya Asyifa. Leres nggih. Asyifa niku saking Tegal leres nggih Pak Ustaz nggih. Memang Asyifa niku sae sangat, namung 4 jilid langsung saged maca Quran. Tapi nek kanggo bocah sing bodoh pemikirane, niku memang ngapun ada kepuntal-puntal mengikuti Asyifa. Terus saya tanggen kula Cilacap niku sing nganggene Yan Bu'a, ngangge Ikro, tapi seringnya nggen kula Yan Bu'a. Maka Yan Bu'a Bu Asyifa Bu Qiraati, monggo silakan putar-putrikan sami ngosken sami ngaji. Soale nganti anak orang ngaji, lah keprimen anak badhe ndongakna wong tuane. Ya kan bisa mumpuni maca latine, ya uli maca latine. Orang wong tuane seto, anaknya gawa buku Yasin, sing diwaca tulisan hijayahe, sing diwaca tulisan latine. Bismillahirrahmanirrahim ya Asin.
Mau ini jadi ya asing. Bola-balik tetep macamnya mau ini ya asing. Mesti diwaca Latine. Maka monggo anak-anak kita dari sejak dini dididik dengan ilmu agama. Apa malih lopannya yang sepuh sesuk yang akan dimintai pertanggungjawaban. Dino malam Jumat ahli kubur tilik moma nyuwun diparingi wacan Quran sakalimah ora diparingi ngusap dodo brebes mili mulai yang kuburan kudung tangan tetangisan Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Dina malam Jumat ahli kubur titik omah nyuwun diparingi wacan Quran sakalimah ora diparingi ngusap dodo brebes mili mulai yang kuburan kudung tangan tetangisan Nirma Allahumma ya Rabbi sholli Allahumma sholli Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu panas pisik-pisik mumpun niliki campai niliki bener sepisan niliki campai bae nek pisan bola-balik ke bae nembe barapan niliki di mumpun niliki campai kan ngajine mau sampai jam 5 ya kan ibu nek kuat sampai jam 5 kuat sebelah kanan. Ibu ini sanggup ngajinya sampai jam 5 sore? Sanggup? Bapaknya kuat? Bapaknya kuat, ibu ini sanggup, aku kurang melu-melu. Nah, saya sangat ngapunten kalau mau matur kali Pak Gatot lan Bu Sri Handayani. Iki kula munggah kasih kemawon jam 2:30 Bu. Nggih. Ini malam buatan badhe sambutan ki sambutan niku harus karena mewakili tuan rumah lan tokoh ulama mriki. Kula nuwun sewu sanget jujur kemawon parati mboten sehat. Badane kula selalu panas karena memang kalau suara memang kula dasare suarane begini. Suarane kula niki mung serake niku berat serake. Tapi memang niki sepindah rada bendang ketambahan bendang karena amandele kula niku lagi rada kumat. Kumat gara-garanya bukan karena seringnya ceramah wis biasa cuma ini mangan kerupuk niku kerupuk bubuk niku sing pedes nah seblak sing rasa kencur tapi sing kerupuk niku mbak entong rong toples bentar rong toples doyan plus kencot ini. Niku anu diberi oleh-oleh diparingi kali rencana. Maka nek ora dipangan kan ya cara orang hormati Bu. Akeh nemen kabeh-kabeh awe kerupuk seblak kue. Dikirane niku favorit kula padahal pernah kepingin to. Gara-gara kula posting kan Instagram dan kepingin kerupuk seblak. Kabeh-kabeh nei kuwe Bu. Kerupuk seblak.
Nanti dikirim kang Jawa Timur, kang Palembang, dikirim teng gini kula, nanti bal-balan. Bal-balan udah sepak bola maksudnya bal sebal, nanti rong bal, telung bal. Kayak nemen lah, jadi nyokun gak warong toples. Tapi malah dadi amandele kumat. Karena dioperasi rasanya kayak panti sembelih. Matur jangan dioperasi walaupun operasi kecil karena mungkin mau merubah suara dan minimal mungkin 1 minggu setelah dioperasi. Terus kalau makin ini nambah lagi golek obat namanya lamandel. Lamandel ini dipatosi tengah putih ternyata jarang. Karena niku herbal terus akhirnya rada susah. Kalau terus kemutan cerita nonton salah satu gali nabi. Tadi kesukaan niku nabi sinten. Tapi bukan ngaji nabi. Niku nabi meriang sakit gigi. Juru ngepet godong, diwacokno bismillah, jur di mama dibekekaken sing gigine sakit, mantung bu, langsung mantung. Suatu hari sakit giginya kumat. Dheweke batin, pernah biyen aku nganggo godong iki, jur godong ki tak mamah tak kunyah untukku mari jajalah nih. Gara-gara godong kita dimarahna mari, bareng dikunyah melek, sakit gigine mari. Karena apa? Niat yang kedua sudah salah maknanya. Pikirannya mari gara-gara godongnya. Padahal waktu pas pertama niku ngucapin, ya Allah bismillah muka-muka lantaran godong iki aku ndadosaken mari ning sakit gigi. Tapi yang kedua niate gara-gara godong iki biyen aku sakit gigine mari. Malah jadi orang mari. Jadi artinya apa? Orang sakit itu tergantung di mindset kita. Nek kita meriang bagi orang yang beriman kok sakit, dia mau ikhlas menerima sakitnya. Panjenengan sakit gigi, sakit mumet, sakit sak wernane, kok berprinsip bahwa ini adalah teguran dari Allah untuk mengurangi dosane kula. Maka Gusti Allah ngutus malaikat yang pertama. Untuk pertama, wong mukmin kok meriang, cahyane dicabut ke malaikat. Terus wong meriang niku mesti pucat. Pucat karena cahyane niku cabut ke malaikat. Yang kedua malaikat diutus cabutan tenagane, kekuatannya dicabut. Lane wong mriang wis pucet jur lemes naman. Yang ketiga Gusti Allah ngutus malaikatnya, malaikat cabutan nafsu makannya, indra perasanya dicabut. Lane wong mriang bukan dipangani sate, tokokna hamburger, pizza, ora doyan. Karena indra perasane dicabut malaikat atas izine Gusti. Dan malaikat keempat diutus oleh Allah cabutan dosa-dosane. Enak ora? Seneng ora? Cabut dosane bu. Karena apa? Dia sakit tapi dia beriman, maka dicabut dosa-dosane. Jur ternyata ketika kok niku wong sing beriman meriang dan dia mau menerima dengan ikhlas sakit ujian saking ngarsane Gusti Allah, tentu dengan cara dia berikhtiar kepingin mari. Karena wong meriang kan kepingin mari bu. Walaupun ngerti dosanya dicabut tanah, wong ora doyan mangan. Gimana? Orang di tenaga. Maka arane wong mukmin kok meriang pasti ikhtiar kepingin sembuh. Dia bagaimana caranya golek ridhone Allah mari. Setelah mari Gusti Allah ngutus malaikat kembalikan cahaya pas surya wajahnya. Balik akhirnya wong meriang niku nek wis mari kan bergas, wajahnya ketara, lambene sabang menger-menger liftikan. Yang kedua malaikat diutus, malaikat kembalikan tenaga kekuatannya, bergas malih. Mantap. Sebalik kekuatannya. Dan malaikat ketika diutus, malaikat kembalikan daya perasaannya. Kemudian bareng balik indra perasane wong lebar mari sakit biasane mangane kemarut. Ya betul. Karena memang dibalikan malih indra perasanya. Tapi ada malaikat yang keempat orang diperintah na Gusti Allah. Nanti berapa hari niku malaikat orang diperintah-perintah sampai malaikatnya bertanya, "Mak, tuh Gusti, niki kula kok mboten diperintah?" Iya. Kesing meriang bar mari ki wong beriman. Dadi men dosanya jadi balekna. Dosane mboten dibalekaken. Nah terus niki kepripun nyong wegah nanggung dosane? Buang mana hari tengah segara.
Akhirnya malaikat menikau dosane orang yang beriman sebab ikhlas nerima sakitnya dosane dibuang tenggene laut. Nikulah kena apa arane laut niku kok banyune asin. Pemerga anu dosane wong sing beriman dibuang nang segara nang malaikat. Iman dan matur si pancen. Nani banyu segara kan ake luar biasa ketimbang daratane. Ini kok karena dinantina buang dosane wong sing beriman sing ketika diparing hujan sakit niku balik. Maka kula panjenengan sedaya kesangka lampunya niki ojo nyepelekna barang rahmate Gusti Allah. Sehat kita, kumpul kita tuli pagatot niki atas dasar rahmate Gusti. Luar biasa saking rahmati Gusti Allah mboten jawa ngajine semangat nanti diberkahi kayak petewel cecek nangka gede-gede nemen ya Allah cecek Pak Gatot alhamdulillah nanti cecek pada malu ngaji rahmati Gusti ya was matane wong enom. Alhamdulillah niki yo bentuk rahmate Gusti diberkahi niki Pak Gatot bukan karena mumpuninya sebagai magnet niku mboten. Lho niki ceramah cilik bok paribasane diundangaken kiai kondang tapi yang punya hajat kok serawung ke masyarakat akhlaknya enggak baik ya orang mungkin jamaah sekatah niki Bu iku saestu. Tapi nek sampai sing gak aja niku berangkunung, ora gelem pernah serabung, tanggane sakit ora tilik, tanggane aja ora kondangan. Tanah kerja bakti ra melu, diundangaken kiai kondangan ayo tetep sing mangket langka. Soalnya napa? Tergantung saipul hajatnya. Hari ini luar biasa Pak Gatot membuktikan serawung beliau ke masyarakat akhlaknya baik. Tepuk tangan dulu dong buat panitia dan yang katakan Pak Gatot. Sing keprok iso lunga umroh kabeh. Ngarang ngkoprok-koprok ngulungan umroh. Maka mudah-mudahan Bapak Gatot sakeluargi sareng Ibu Sri Handayani dipun paringi sehat panjang umur, mereka manfaat ingkang barokah, diparingi duri ingkang sholih lan sholihah, margi ingkang ahlul ibadah, margi ingkang ahlul jannah. Semoga dumateng kita para jamaah adik Quran anda tegar kiri langgar tertusari soleh, marikan ahlul Quran, ahlul kitab, marikan qurrata ayun, dikunan mungkin aku menusalan bangsa Allahumma. Kita ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ihsane, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ahlul ibadah, pungkasan yusuf datus ahlul jannah. Amin Allahumma. Allahumma. 3 menit naon sekedak Ibu. Banyak tambahan medal, kami samangki kita mengaminkan doa, kanthi pun imai kalian Bapak Kiai. Monggo teman mimpin doa, margi saestu kula kasih santri yang kedua kita ngalap barokah siada doa. Saking masyayikh kita saking desa Kalicambe sumangga. Atas semasan Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Taruk yang hadir secara langsung beserta anggota. Atas semasan sahabat Kepala Desa Kalicambe sudah memberikan izin pengawasan dinten menika bagi Pak Lurah dari Banjaranyar Pekujen yang hadir juga mewakili keluarga besar Bapak Gatot sakeluargi. Mudah-mudahan panjang berdoa kondur menuju pitoto boten-boten alang satunggal pun menapa saged pinanggih malisane sedaya amin Allahumma. Doa saking Bapak Kiai sumangga saking Ustaz Bapak yang kita punten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Demikian tausiah yang telah disampaikan oleh beliau Ibu Ustazah Mumpuni Handayani. Mudah-mudahan apa yang telah beliau sampaikan dapat kita ambil hikmah dan manfaatnya sebagai bekal kehidupan kita dari dunia sampai di akhirat kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selanjutnya pembacaan doa. Jumatan panjenengan Bapak Kiai Haji Fatuddin Sabari dipersilakan. وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على محمد الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.